Fakatulou atu. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua. Fakatapu ki he faifekau, Edwin Moʻunga, kae ʻumaʻā haʻa taukei folofola. Kole ke u hūfanga atu ai, tā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni, ke talitali lelei ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku mou angamaheni ʻi he vakai mai ki he polokalama ako folofola ʻoku tuku atu ʻi he ope ʻi he uike kotoa pē. Fiefia lahi he houa ni, kau fakataha pea mo e tokoua ko eni, ka ko e faifekau, Edwin Moʻunga, fuoloa fau ʻa e taʻehiki fakataha pea mo koe faifekau. Pea ʻoku ou tui taʻe toe veiveiua, ko e teuteu ʻoku ke fai ʻi he ʻaho ni ke teuteu ki he polokalama ko eni, ko e tāpuaki kiate au, kae ʻumaʻā e niʻihi te nau fanongo mai mei he ope ki he vahevahe ʻamanaki ke fakahoko. Ko e lotu pē mo e fakaʻamu ʻe hoko e ngaahi talanoaʻi ʻo e folofola ʻo e uike ni ko e tāpuaki kiate koe ʻoku ke mamata mai, pehē foki kia maua ʻoku ma kau atu ʻi he polokalama ko eni. Kimuʻa pē ke tau hoko atu, ʻoku ou kole atu ki he faifekau, Edwin Moʻunga, ke ne fai mai muʻa haʻatau lotu, pea tau toki hoko atu. Mālō. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai taʻengata ʻoku ʻafio ʻi hēvani, ʻoku mau fiefia pea mau koloaʻia ʻi he koloa ʻo e moʻui kuo ke fakakoloa ʻaki kimautolu. Mau maʻu e faingamālie ke mau toe talanoa pea mo tālangaʻi ai ʻa e folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa Hoʻo ʻAfio, ka ʻoku ma hanga ʻo ʻiloʻi mo fakatokangaʻi ʻa kimaua ko e ongo angahala pē ʻoku ma fiemaʻu ʻa hoʻo kelesi. Pea ʻi he efiafi ni, fakatauʻatāinaʻi kimaua pea mei he taʻemaʻa kotoa pē, pea ke meʻangāue ʻaki ʻa ʻema fakakaukau pea mo ʻema lea, ke ma vahevahe ʻa e ngaahi fakakaukau kuo ke fakatoka, ke hoko ia ko e maama ke ne huluhulu ʻa e akoʻanga mahuʻinga ʻo e uike ko eni. Ke mau talanoa ai, felāveʻi pea mo e Sāpate māʻoniʻoni ʻa Hoʻo ʻAfio ʻi heʻemau moʻui ʻaki ʻi he kuonga fakaʻosi ʻoku mau moʻui ai ni. Mau tekaki atu e akoʻanga ni ki ho ʻaofinima, ʻia Kalaisi Sīsū ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Faifekau, ko e lēsoni hono valu eni. Ko e talanoa lēsoni uike ni, talanoa ki he Sāpate pea mo e ngataʻanga. Kae kimuʻa ke tau ala ki ai, faifekau, ʻoku ou laveʻi pē ko e lava eni e uike fitu ʻo e ako lēsoni he kuata ko eni. Pea ʻoku ou tui pē faifekau, ʻoku ʻi ai pē ngaahi aʻusia ʻo e ngaahi lēsoni tau situʻa mei ai ʻoku ke maʻu, pea ʻoku ou tui pē ʻoku ke vahevahe mai muʻa ke tau ʻinasi ai ʻi he houa ni kimuʻa ke tau hoko atu. Mālō faifekau. Mālō ʻaupito Sunia. ʻOku ou kiʻi fie vahevahe pē pea mei he lēsoni pē ko ia uike kuo ʻosi. ʻA ia ʻoku naʻe ʻomai ai ʻa e ui ke tau lotu mo tau hū ki hotau ʻOtua fakatupu. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu e foʻi fakakaukau foki, ke hū kiate ia naʻa ne ngaohi ʻa e langi pea mo māmani. ʻA ia ʻoku ne ʻomai leva ai, ko e ʻuhinga ia ʻoku feʻunga ai ʻa e ʻOtua pea mo ʻetau lotu, ko e ʻuhinga ko ia hotau fakatupu. ʻA e fakakaukau naʻe hanga ʻe Mark Finley ʻo ʻomai ʻaki ʻa e foʻi uho ko ia, pea mei he uike kuo ʻosi. Ka ʻi he uike ni pea naʻa ku māfana ai he uike kuo ʻosi, ko ʻeku toe kiʻi fakatokangaʻi ʻa e mahulu atu ange ʻa e fakakaukau ia ko eni mei he tuʻunga ko ē, ko ia hotau fakatupu, pea ko e ʻuhinga ia ʻoku feʻunga ai mo ia ʻetau lotu, ʻo ne toe hiki ʻe ia ki he foʻi tuʻunga ʻe taha, ʻaki e fehuʻi, he ko e fakatupu fēfē ia. Ko e what kind of creator is he? ʻA ia ko e lēsoni ia ko ē ʻo e uike kuo ʻosi, ʻaho Tuʻapulelulu, naʻe ʻomai ai e foʻi fakakaukau ia, ko e fakatupu he kolosi. ʻO anga fēfē ke ʻalu atu e tokotaha fakatupu ia, ko ia eni ia, kuo toe tautau hūfanga mo ia, hūfanga he fakatapu, tapu ange mo ia. Ko ia eni ia ʻoku tautau he kolosi. Pea ke tau fai leva ai e fehuʻi. Ko e fakatupu eni, pea tā neʻineʻi ke pehē ʻe Paula ia. Ko e kolosi kia kinautolu ko ē ʻoku ʻikai hao, ko e vale ia kiate kinautolu. He ʻoku ʻikai ke pehē ia. Ka ʻoku māfana ai hoku loto, Ko e ʻuhinga, ko e ʻOtua ko ē ʻoku tau lotu ki ai, ʻa ia naʻa ne fakatupu kitautolu, ko e ʻOtua ko ia ko ʻofa. Pea ko e tuʻunga ia fakanatula pē ia ko ē ʻo e ʻOtua ko ʻofa ʻoku fakatupu. Pea ko e fono ko ē ʻo e ʻofa, law of love, giving for others. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko ko ē ʻo tōnounou ai ʻa kitaua pea mo e faʻahinga e tangata, pea mei he tuʻunga naʻe fakatupu kitautolu ko ē ki ai ʻe he ʻOtua ʻo tau tō ki he angahala. Ko e foʻi fakanatula pē eni ia ʻo e reaction ko ē ʻa e ʻOtua fakatupu ko ʻofa, ko ʻene kaka ʻana ia ki he kolosi maʻa kitaua. Naʻe māfana mavahe hoku loto. Kiʻi tala fakatātā ko ē ʻo e fonu ē Sunia. ʻOku haʻu ia ʻo fakatō ki hono fua he matāfanga. Pea ʻoku ne fikaʻi pē ia e taimi ko ē ʻe fofoaʻi ai, pea toe haʻu ia ʻo tali mai pē he matātahi. Pea ko ia ko ē kiʻi fonu ko ē ʻe ʻalu atu hangatonu ki ai, pea ʻoku ne toe keina pē ʻe ia ʻe he ʻaʻana ko ē ʻa e fanga kiʻi fānganga ko ia. Ko hotau ʻOtua, naʻa ne fakatupu kitautolu, pea ko ʻetau tōnounou ko ē ʻo tonupā ki he mate, pea hifo ia ʻo kaka he kolosi, ko e ʻuhinga maʻa ko kitaua. Mālō ʻaupito, Sunia. Mālō lahi atu Faifekau. ʻOku ke māfana pē he konga tatau pē naʻa ku māfana he lēsoni kuo ʻosi. Pea ʻoku ou fiefia kuo ke kamata ki ai. ʻOku ʻilo ko e nunuʻa e angahala ko e mate. Ko e nunuʻa e angahala ko e mate. Ka ʻoku ou tui Faifekau ʻoku ʻikai ko e nunuʻa ʻoʻo taha eni ia ki he faʻahinga e tangata. Ko e nunuʻa ʻo e angahala ʻoku oʻo kia tautolu ko e māvae mo e ʻOtua. Ko e māvae mo e ʻOtua. Pehē ʻe he palōfita ko ʻAisea, vahe 59, ʻene veesi hono 3, ka ko hoʻomou ngaahi hia kuo fakamāvae ʻa kimoutolu mei he ʻOtua, ʻi hoʻomou ngaahi angahala, kuo ne fakafufū hono fofonga meiate kimoutolu. Mei he talu e kamataʻanga ʻo e māmani ko eni ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ʻoku kei feinga pē tangata ke ne langa ha hala fakakavakava, ke ne lava ʻo kolosi mei māmani ki he ʻOtua. Talu pē mei he kamataʻanga ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Keini mo ʻĒpeli, taua Pēpeli, haʻu ai. Kei feinga pē ʻa e tangata ke langa ʻa e hala fakakavakava, ke ne hanga ʻo fakatahaʻi ʻa e meʻa kuo māvae. ʻI he lēsoni uike kuo ʻosi, māfana lahi ʻaku fakakaukau. Ke ke lava e tangata ʻo langa e hala fakakavakava, kae lava he ʻOtua ʻo langa mai hala fakakavakava maʻatautolu. Mālie kiate au e fakakaukau ko ia. Ko e ʻOtua ko hoku fakatupu, ko e ʻOtua ko hoku huhuʻi, naʻa ke lave ki ai. Pea ko e lolotonga lele ʻa e fakamaau naʻa tau lave ki ai he lēsoni atu. Ko e ʻOtua tatau pē ko hoku fakatupu, ko e ʻOtua tatau pē ko hoku huhuʻi, Hepelū vahe 7 pea mo e veesi hono 25, ko e ʻOtua tatau pē ko hoku fakalalo. Fai hoku hūfaki ʻi he ngaahi ʻaho ni. Tālunga mo e ʻofa ʻa e Lami, Faifekau. ʻIkai ke u ʻilo, naʻe ʻikai, ʻikai ke u ʻilo, pe ʻikai ke u tui te ta ʻi heni. ʻI he ʻaho ni. Mālō pē muʻa, ko e ʻofa ʻa e ʻEiki. Mālō lahi Faifekau ʻa e talanoa ʻi he lēsoni ʻo e ngaahi uike ko eni kuo situʻa atu. Ko e kiʻi talateu pē ki he lēsoni ʻo e uike ni. Naʻa ku lave pē ʻa e ʻulu ʻo e lēsoni ʻanenai, lēsoni hono valu eni ko e Sāpate pea mo e ngataʻanga. Haʻu e fakakaukau mei he tohi ʻa ʻEfesō vahe 3 pea mo e veesi hono 9. Pea fakaʻilo ki he kakai kotoa pē ʻa e feohi ʻo e meʻa fakaliloilo, ʻa ia naʻe lilo ʻi he ʻOtua, ʻa ia naʻa ne fakatupu ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he Sīsū Kalaisi, talu mei he kamataʻanga ʻo māmani. Ko e uho mo e kakano ʻo e lēsoni uike ni, ko e mahino ki he tangata, ko hotau kamataʻanga ko e fakatupu tautolu ʻe he ʻOtua. Pea taimi ʻoku tau mahinoʻi ai naʻe fakatupu kitautolu, ʻoku ʻi ai hotau mahuʻinga, ʻo value, ʻoku ʻi ai hotau ngafa, responsibility, pea kapau leva naʻe fakatupu tautolu, ʻoku ʻi ai hotau mahuʻinga, ʻoku ʻi ai mo hotau ngafa, therefore, ʻoku ʻi ai mo e taimi te tau taliui, ʻo accountability ʻi he ʻOtua naʻa ne fakatupu kitautolu. Pea ko e lēsoni ko eni te tau lave ai pē foki ki he Sāpate, pea mo ʻene felāveʻi, pea mo e ikuʻanga ʻo kau ai pē ʻa e ngaahi fakakaukau ko eni, our value, our responsibility, and our accountability. Hoko atu ai pē ʻetau faifekau ki he ʻaho Sunday, ko e fakamaau, ko e fakatupu, pea mo e taliui. ʻE faifekau, ʻoku ʻikai ke u maʻu ko ha lea Tonga lelei ki he accountability. ʻOku ou ngāueʻaki pē foʻi lea ko e taliui. So, kapau pē ʻoku hala pea ke toki ʻai mai pē ko ha foʻi lea ke ta hoko atu ai. Talanoa mai ange felāveʻi pea mo e haʻi ʻa e fakamaau, pea mo e taliui ki he ngaahi fatongia kuo fakanaunau ʻaki koe. Talanoa mai faifekau kātaki. Mālō ʻaupito ʻe Sunia, pea ko e konga mātuʻaki mahuʻinga eni, pea ko ʻetau talanoa pē foki he fakakaukau ko eni ʻo e fakamaau, hangē ko ē ʻoku ne faʻa ʻomai maʻu pē kia kitautolu e ongo ʻo e ilifia, pea mo e hangē ʻoku tau ongoʻi manavasiʻi ki he tuʻunga ko ē ʻo e fakamaau. Ka ʻoku ou kiʻi fakaʻamu pē te u kiʻi hanga ʻo kiʻi huluʻi atu ai pē mo e kiʻi konga ko eni ʻi he fakamaau. Ko e ʻi kātaki, ʻi he foʻi tuʻunga ʻe tolu, ko e fakamaau, fakatupu, pea mo e taliui. Ko e fakamaau, ko e fakatupu, ko e ʻunivēsi pea mo hono nāunau kotoa. Ko e fakatupu, pe ko e ngāue ia ʻa e ʻOtua, ʻo fakatatau pea mo ʻene ngaahi lao, ʻoku malava ke tau ui ko e design law. Tau ui, ko e ngaahi faʻunga pē ia ʻo e fakatupu ko ē ʻa e ʻOtua. Pe ko e ngaahi lao ʻo ʻene fakatupu, ʻo ʻene ngāue. ʻA ia ko e design law ʻi heʻeku fakakaukau, ko e ngaahi tuʻunga ia ne faʻu ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa ko ia ke ngāue pehē. Pea mahalo pē te tau hangē ko ʻetau fakakaukau ki he law of physics pe ko e, mahalo ko e meʻa ʻe kiʻi mahinongofua kia kitautolu, ko e kau Tonga, ko e law of gravity, pe ko e lao ko ē ʻo e kalāvite. Ko e ngaahi tisaini ia ʻa e ʻOtua. Pea ko ʻene fakatupu, ʻoku ʻikai ke u fuʻu lave ki he ngaahi meʻa naʻe fakatupu. Ka ʻoku hangē ʻoku ou kiʻi laveʻi ʻa e founga ko ē ʻo ʻene fakatupu. Naʻa ne tisaini pea ne fokotuʻutuʻu e meʻa kotoa pē ia ke ngāue ʻi he tisaini pe ko e fokotuʻutuʻu ko ē naʻa ne fai. ʻA ia ko e meʻa kotoa pē ʻe ʻave ki ʻolunga, ʻe pau ke tō ki lalo. ʻA ia ʻoku ne ngaohi ʻe ia e ʻakau ke ne hanga ʻe ia ʻo mānava mai ʻaki e kāponi, ʻa e ʻokisisini, ka tau mānava atu ʻaki ʻe tautolu ia tangata, ʻa e kāponi, ʻo tau toki feviloʻaki ai pē pea mo e ʻakau. ʻA ia ko e ngaahi fokotuʻutuʻu pē ia ʻa e ʻOtua, ko ʻene tō ʻa e vai, pea tutu ia he laʻā, ʻo ʻalu hake ia ʻi he mao, ʻalu ki ʻolunga, pea ko ʻene ʻalu pē ʻana ki ai, ʻo toe aʻu ki he tuʻunga ʻoku momoko feʻunga, toe liliu ko e vai, ʻo toe tō hifo ki māmani ko e ʻuha. Ko e vahaʻa ʻo e tangata pea mo e fefine, ʻi heʻena feohi ʻo e ʻofa, ʻoku fanauʻi ai e kiʻi pēpē. Ko e ngaahi design law naʻe ngaohi pē ia faʻufaʻu ʻe he ʻOtua ke pehē. Pea ko e taimi pē ko ē te tau maumauʻi ai, te tau violate ai ʻa e ngaahi design law ko ia ʻa e ʻOtua, ʻoku tau aʻusia leva ʻe tautolu ia ʻa e langa, mamahi, faingataʻaʻia, pea iku ki he mate. ʻO kapau te te hanga pē kita ia ʻo pehē, ʻoku ʻikai ke u tui au ia ki he kalāvite. Pea te kaka kita ia he funga ʻakau, ʻo te hopo kita ia te te fakakaukau te te ʻeʻea ai pē kita. Ko te toki fakatokangaʻi, mahalo ko e motu hoto kauvaʻe pe ko hoto foʻi hui, he tō. ʻOku ʻikai ke fakaʻapaʻapaʻi ʻe he kalāvite ia hoʻo taʻetui. ʻOku ʻikai fiemaʻu ke ta tui ki ai, pe taʻetui ki ai kae toki ngāue kalāvite. He naʻe faʻu ia he ʻOtua ke pehē. Pea ko e makatuʻunga leva ʻetau fakatokangaʻi mo tau viu ko ē ʻa e ngaahi fono pe ko e tisaini ʻa e ʻOtua. Ko e lao, ko e ngaahi lao. Ko e tau lave ko ē ki he fakamaau, ʻoku ʻi ai leva e meʻa ia ʻoku tau ngāueʻaki he ʻaho ni ko e imperial system. Pea ko e taimi ko ē pule ko ē e kau ʻemipola mei Loma mo meʻa, ʻoku nau faʻu leva ʻe nautolu ia e lao ʻo ui ko e imposed law. ʻA ia ko e ngaahi lao leva ko ia ia ʻoku faʻu ia pea ʻoku fakamālohiʻi leva ia ki he puleʻanga pe ko e kakai ko ia pea ʻi ai leva mo e sino ia ʻoku ʻoange ki ai e mafai ke ne hanga ʻo impose pe te ne fakamālohiʻi ʻa e foʻi lao ko ia kuo faʻu. Pea ko ia ko ē ʻoku ne maumauʻi, pea ʻoku ʻoange leva mo hono tautea. Ko e konga eni ʻeku lave ko ē ki he fakamaau. ʻA ia ʻoku ʻi ai e design law, pea ʻoku ʻi ai pea mo e impose law. ʻA ia ko e lao ko ē naʻe faʻu ia ʻoku fakamālohiʻi ki he kakai ke tauhi. Pea ko kinautolu ko ē ʻe maumauʻi ʻoku ʻoange leva hono tautea. ʻOku malava pē ia ke te maumauʻi ʻe kita ia impose law. Ka ʻoku ʻikai ke te maʻu kita e tautea, he naʻe ʻikai ke sio mai polisi ia ki he foʻi lele ko ē he foʻi maama kulokula. Pea ʻikai ke ne maʻu ʻe ia kita ke impose mai foʻi tautea ko ē ʻo e maumauʻi e foʻi lao ko ia. Hao kita ia. Pea ʻoku pehē pē ʻa māmani ia. Ko e meʻa ko ē ke tau fakakaukau atu ko ē ki he fakamaau ko ē ʻa e ʻOtua ia. ʻOku fair pē ia pea ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ha taha ia ke ne haʻu ʻo impose ha faʻahinga tautea he taimi ʻoku tau maumauʻi ai e design law. ʻO ko e meʻa ʻoku tau ui ko ē ʻe tautolu ko ē ko e nunuʻa, pe ko e consequence pē ia ko ē ʻa hoʻo violate pe ko hoʻo maumauʻi ʻa e design ko ē ʻa e ʻOtua ki he moʻui, pe ko e hā pē meʻa ʻoku tau. Sai, ko e fehuʻi foki pea mo e taliui, ko e hā leva ʻa e felāveʻi ko ē ʻa e ngaahi meʻa. ʻE tipeni ʻi heʻeta view ko ē ʻa e ʻOtua pea mo ʻene fono. Ko e fono ko ē ʻa e ʻOtua, ko e design law, pe ko e impose law. ʻA ia ʻe makatuʻunga leva mei ai ʻeta mahinoʻi ko ē mo ʻeta fakakaukau ko ē ki he fakamaau. Ko e fakamaau, ko e hanga he ʻOtua ʻo investigate, ko hai ʻe hao, ko hai ʻe mole, pe ko e hanga ʻe he ʻOtua ʻo expose things the way they are. Ke hanga he ʻOtua ʻo fakahaaʻi mai ʻa e tuʻunga totonu ko ē ʻo e meʻa. He ʻoku ʻi ai e niʻihi ia ʻoku taʻemahino, he ʻoku ʻikai ke tau ʻiloʻi ʻo hangē ko e fofonga hifo ʻa e fofonga ko ē ʻo e aoniu. Sai, ko e kiʻi foʻi haʻi pē ko ē ʻoku ou fakakaukau ki ai ʻe Sunia ke fakaʻosi ʻaki ʻa e kiʻi foʻi fakamatala lōloa ʻoku ou hanga ʻo fakahoko atu. Ko e ui ko ē ʻa e ʻOtua, ko ʻene ui ko ē kia kitautolu, ko ia naʻa ne faʻu kitautolu, pehē he lēsoni ia, ʻa ia ʻoku ne ʻomai leva pea mo e fatongia pe ko e accountability. Ko e ʻuhinga ko e foʻi tauʻatāina ko ē ke fili, ʻoku fakalotolahiʻi kitautolu ʻe he tangata faʻu lēsoni, ke tau fai e fili mahuʻinga maʻa ʻitāniti. Kae fakatatau ki he kiʻi fakalavelave ki he fakatupu ko ē ʻa e ʻOtua pea mo ʻene fakamaau, ʻoku fair pea ʻoku square. Ko e ʻOtua, ʻoku tau hanga ʻiloʻi ko ē ʻanenai, ko e God is love, pea ko ʻene meʻa kotoa pē ʻoku fai, ʻoku ne fai ia makatuʻunga ʻi hono tuʻunga ko ia. Pea ʻoku fiemaʻu kitautolu ia ke ʻoua te tau ilifia, ʻoua te tau manavahē ʻi he fakamaau. Ko e ʻOtua ko ē fakatupu, ʻoku ʻikai ke liliu ia ʻi he taimi ko ē ʻoku hoko ai e fakamaau. Tatau pē, ko e ʻOtua tatau pē ia, ʻa ē ko ē ʻoku fakatupu, ko ia ʻoku fai fakamoʻui, ko ē ko ē ʻoku fai ko ē fakamaau, ko eni ʻoku ta fakakaukau ki ai, ko e ʻOtua tatau pē. Haʻu loto toʻa, he ko e taimi ko ē te ta mahinoʻi ai, ko e taliui ia. Ta mahinoʻi ai ʻOtua ko ē ʻoku ta lotu ko ē ki ai, pea ʻoku hala ha meʻa ia ke ta manavahē ki ai ʻe Sunia ʻi he foʻi meʻa ni kotoa. Mālō ʻaupito. Kau kiʻi fehuʻi atu au ka ke kiʻi fakamatala koe. Ko e ʻuhinga he ʻoku ou kiʻi fie lave atu pē. Ko e hā leva e felāveʻi ko ē ʻa e fakatupu pea mo e anga ko ē ʻo ʻeta tōʻonga moʻui. Kau kiʻi ʻatu e fehuʻi mamafa kia koe. Fakamālō lahi, faifekau e siʻi talanoa mai, pea ʻoku ou mālieʻia ʻi he fokotuʻutuʻu fakakaukau. ʻOku ʻi ai e lao design, ʻoku ʻi ai e lao impose. ʻOku ou fakamālō atu ʻi he fakamaʻalaʻala ʻoku ke fai. Tuku pē muʻa ke u ʻuluaki fokotuʻutuʻu atu ha ngaahi veesi, ka toʻo atu ha kiʻi fakamatala nounou pē. Tangata Malanga vahe 12 veesi ʻuluaki. Remember your Creator. Manatu ki ho Fakatupu in the days of your youth. ʻI ho ʻaho hoʻo kei siʻi. Tangata Malanga vahe 11 veesi 9, ʻe tangata talavou, ke ke fiefia ʻi hoʻo kei talavou, ke fakafiefiaʻi ho loto ʻi he ngaahi ʻaho hoʻo kei talavou, pea ke ʻeveʻeva ʻi he anga ho loto, pea ʻi he holi ʻa hoʻo mata ʻoʻou. Ka ke ʻiloʻi, ko e ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻe ʻomi ʻe he ʻOtua ki he fakamaau. Hepelū vahe 4 veesi 13, veesi fakaʻosi ia pea toki ʻalu ki he fakamatala. Pea ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe taha ʻoku taʻehā mai ʻi hono ʻao. Ka ʻoku telefua pea tokaimaʻananga ʻa e meʻa kotoa pē ki he fofonga ʻo ia, ʻa ia te tau fakamaau ki ai. Ko e fakapālangi kiʻi mahino ange mahalo kiate au. Pea fakapālangi, everything is uncovered and exposed before the eyes of him to whom we must give account. Ko e tali ui ia. Ko e tokotaha kotoa pē ʻoku fanauʻi mai ki māmani ko eni, ʻoku ʻi ai hono ngaahi foaki kuo hanga he ʻOtua ʻo fakanaunauʻi ʻaki ia. Taha kotoa pē. Fakanaunauʻi ʻaki he ʻOtua hono ngaahi foaki. Faifekau, ʻoku ou tui ko e palani ʻa e ʻOtua ʻoku ua mātea pē maʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Ko e ʻuluaki, primary plan, ko hono fakamoʻui kitautolu. To be saved. Ko e palani ʻuluaki ia ke fakamoʻui kitautolu. Ko e palani hono ua leva, he taimi kuo ʻosi hono fakamoʻui kitautolu, ke tau hoko ko ha maama ki ha tokotaha kehe. Ke tau fakamoʻui mo ha kakai kehe. Fakafou ʻia tautolu ʻa e fakamoʻui ki ha tokotaha kehe. Unfortunately, ʻoku lahi e taimi, ʻoku lahi ange ʻa e taimi ʻoku fakamoleki he ʻOtua hono fakamoʻui kitautolu. Te u fakatātā ki heni. Samisoni. Naʻe ʻoange he ʻOtua e ngaahi foaki ʻa Samisoni, taukei, ivi mālohi, ke fai ʻaki ʻa e tataki ʻo e fānau ʻa ʻIsileli. Ka ʻi he talanoa ʻa Samisoni mei he kamata ʻo aʻu ki he ʻosi e talanoa mo e feinga ʻa e ʻOtua ke fakamoʻui ʻa Samisoni. ʻA ia ko e fehuʻi leva, did Samson, nofo ʻa Samisoni, naʻe aʻusia nai ʻe Samisoni ʻa e taumuʻa fisifisimuʻa naʻe fakaʻamu he ʻOtua ke aʻusia ʻe Samisoni? Mahalo ke tali ki ai ko e ʻikai. Naʻe ʻikai ke tau ki ai. ʻOku moʻui ʻa Samisoni, ko e tali ʻio. ʻE lisi ʻoku ʻasi e hingoa ʻa Samisoni he tohi Hepelū vahe 11. Ka kapau te tau pehē naʻe aʻu nai ʻa Samisoni ki he tuʻunga totonu naʻe mei tonu ke aʻu ki ai kapau naʻe faitotonu ki he ngaahi foaki ʻa Sihova ki heʻene moʻui. ʻIkai. ʻIkai ke tui ki ai. Tuʻi ko eni ko Solomone. Meʻa tatau pē, fai hono foaki, ʻoange ʻa e nāunau. Ka naʻe ʻikai ke aʻu ki he ngaahi fakaʻamu fisifisimuʻa ʻa langi naʻe fai maʻana. ʻOku ou tui pē, faifekau, he anga ʻeku fakatalanoa, ʻoku totonu pē ke mahinoʻi ʻe he tangata pea mo e fefine kotoa pē. ʻOku ʻi ai pē ʻi he fakatupu tautolu ʻi he ʻOtua, ʻoku ʻi ai hotau mahuʻinga, pea ʻi he haʻu ko hotau mahuʻinga, ʻoku ʻi ai e ngaahi foaki kuo ne hanga fakateunga ʻaki ʻetau moʻui, pea ʻi he maʻu ko ē ngaahi foaki, ko e lahi ange ngaahi foaki, ko e lahi ange ngaahi meʻa ʻoku tau taliui ki ai. ʻE? Tā neʻineʻi ke pehē pē he tangata poto, ko e manavahē kia Sihova, ko e kamataʻanga ia ʻo e poto. Why? Because ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga manavahē ko eni ko e ilifia. ʻA ia ko ʻetau talanoa ki he fakamaau, ʻikai. Ko e ʻuhinga manavahē ko eni ke ke ʻapasia maʻu pē ʻi he momeniti kotoa pē, ʻi he ʻaho kotoa pē, he ʻoku ʻi ai ʻa e ʻAtonai Sihova ʻoku sio hifo. Taki ngāue ki he fofonga, fofonga mai mei ʻolunga kia tautolu ki lalo. And he knows ʻetau meʻa ʻoku fai. ʻE? Pea kapau te tau maʻu e fakakaukau ko ia, ʻoku ʻotomētiki pē ʻa e fakatonutonu ʻa e tōʻonga moʻui. Te u fakatātā ki heni. ʻOku ʻilo lelei pē ʻeku fānau ko e foki mai mei he ako, ko e patō mai pē kapau maʻu ha poulu siliolo kai, mālō, pea ka ʻosi ia, pau ke nau laki fakamaau fale. Ka ka haʻu, ʻoku fai ange pasiketipolo ʻi tuʻa, ʻoku teʻeki ke maau ʻa loto fale, te mau longoaʻa he ʻaho ko ia. Ka ko e oli atu. ʻOku ʻikai ke nau talitali, ʻoku nau hano tolo vaʻinga mo e hā fua, hā fua. Ka ʻoku nau sioʻi pē taimi ko ē ʻasi mai meʻalele. Ko ʻene ʻasi mai pē meʻalele driveway, ʻosi, ʻotomētiki pē ʻenau maleʻei mai nautolu fakamaau fale. Teʻeki ke hū mau ki loto fale, ʻosi. Mau fai fakamaau fufulu peleti mo e hā fua. ʻO te hū mau hangē pē naʻa nau fai pehē. ʻE? Ka ko e foʻi tōʻonga moʻui ia ko ia, kapau ʻe maʻu ʻi he ʻaho kotoa pē, taimi kotoa pē, ʻi heʻetau manatu, ʻi ai e ʻaho ʻoku fai ai e taliui. Pea ʻoku ʻikai ko ha ʻaho eni ke fai ki ai ha manavahē. Ko e ʻaho eni ʻoku totonu ke fai ki ai ʻa e fiefia, mo e fakaʻamu, mo e laukau, ʻo kapau ʻoku fakapapauʻi ʻete moʻui ʻoku fai e fatongia, pea mo e lelei taha ʻi he ngaahi meʻa ʻoku hanga ʻe Sihova ʻo tuku mai maʻata ke fai. Faifekau, ʻoku ou foki pē kia koe, ke hoko atu ki ai hoʻo tali fehuʻi, hoko atu ki he ʻaho hono ua. Lave ʻa e lēsoni ki he Sāpate pea mo e fakatupu. Fakamatalaʻi mai ange ʻa e Sāpate ʻi he talanoa ʻo e fakatupu. Mālō ʻaupito, Toketā. Hangē pē ko hoʻo lave ke kiʻi lau pē ha veesi pea neongo pē ia ko e veesi eni ia ʻoku angamaheni ʻa hono lau. Ka ʻoku fiemaʻu pē ke tau hanga ʻo toe fakatokangaʻi ʻa e folofola ko ē ʻa e ʻOtua, ki heʻene fakafelāveʻi mai ko eni e fakakaukau e Sāpate pea mo e fakatupu. ʻIa, Sēnesi vahe 2 pea mo e veesi 1 pea mo e 3, pehē, pea naʻe pehē ʻa hono ngaohi ʻo ʻosi ʻa e langi mo e fonua, mo hona nāunau kotoa pē. Pea ʻi hono fitu ʻo e ʻaho, kuo fakaʻosi ʻe he ʻOtua ʻa ʻene ngāue ʻa ia naʻa ne fai. Pea ne tutuku ia ʻi hono fitu ʻo e ʻaho mei heʻene ngāue kotoa pē ʻa ia naʻa ne fai, pea ne tāpuakiʻi, naʻe tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua ʻa hono fitu ʻo e ʻaho, mo ne fakatāpuʻi ia, koeʻuhi ko ia naʻa ne tutuku ai mei heʻene ngāue kotoa pē ʻa ia naʻe fakatupu mo ngaohi ʻe he ʻOtua. Toe ʻomai eni ia ʻi he fekau ko ē 10, ʻa e fakakaukau tatau pē, kae ʻomai ia ke manatu ki he ʻaho Sāpate, ke tauhi ia ke māʻoniʻoni. Ko e ʻaho ʻe ono, ke ke ngāue ai ʻo fai ai haʻo ngāue kotoa pē, ka ko hono fitu ʻo e ʻaho, ko e Sāpate ia ʻo Sihova ko ho ʻOtua. ʻOua naʻa ke fai ʻi ai ha ngāue ʻe taha ʻa koe pe ko ho foha, pe ko ho ʻofefine, ko ho tamaioʻeiki, pe ko ho kaunanga, pe ko ho fanga manu, pe ko e muli ʻoku nofo ʻi ho lotoʻā, he naʻe ngaohi ʻe Sihova ʻi he ʻaho ʻe ono ʻa e langi, mo e fonua, mo e tahi, mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai. Pea ne mālōlō ʻi hono fitu ʻo e ʻaho, ko ia naʻe tāpuakiʻi ai ʻe Sihova ʻa e ʻaho Sāpate ʻo ne fakatāpuʻi ia. ʻA ia ʻoku ne hanga heni ʻo ʻomai kiate kitautolu, ko Sihova pē ia naʻa ne ngaohi e Sāpate ke māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻatau meʻa ʻatautolu ia te tau lava ʻo ʻai ai e Sāpate ke māʻoniʻoni. Naʻe ngaohi pē ia ʻe he ʻOtua ʻo māʻoniʻoni pea ne toki ʻomai leva talamai, mou tauhi ia ke pehē ai pē. Ko e fakatupu ko ē ʻa e ʻOtua ʻi heʻene fakafelāveʻi mo e Sāpate, ʻoku ou kiʻi hanga pē ʻo fakalea, ko e progressive creation. Ko e fakatupu ko ē ʻa e ʻOtua, naʻe makatuʻunga pea tupulekina. Ko hono ʻuhinga, makatuʻunga he meʻa ko ē naʻa ne ʻuluaki ngaohi, naʻa ne ngaohi ai e meʻa ko ē naʻe fakatupu he ʻaho hoko. ʻA ʻenau felālāveʻi. ʻO makatuʻunga ʻi he ngāue ne ʻosi fai, he ʻuluaki ʻaho, ne fakahoko ai ʻa e ngāue ʻo e ʻaho hono ua, pea tupulekina mei ai ki he ʻaho hono tolu, ʻo aʻu ki hono ʻaho hono fitu. ʻOku ʻi ai pea mo e kiʻi kupuʻi lea ʻe kau ako lēsoni faka-Sāpate, ʻoku ʻasi tuʻo ono ʻi he fakatupu ʻoku pehē, pea ko e efiafi mo e pongipongi, ko e ʻuluaki ʻaho ia. Lea ko tuʻo ono. Ko ʻeku lave foki eni ki he Sāpate, pea mo e fakatupu. Pea hangehangē kiate au, ko e fakatupu ko eni ʻa e ʻOtua ia, mei he ʻaho ʻuluaki, ʻene tupulekina, makatuʻunga, ki he ʻaho hono ua, fakatupu ai, makatuʻunga, mo tupulekina, ʻaho hono tolu, makatuʻunga, mo tupulekina, hangē kiate au ia toketā, naʻe fakatupu e ʻOtua ia mei he ʻaho ʻuluaki, ʻaho hono ua, ʻaho hono tolu. Pea hangē kuo aʻu ki he ʻaho hono fā, ʻoku ou tuʻu atu au ʻi he ʻaho ni, ʻoku lava ke u sio atu au, naʻe ʻosi ʻi hono fofonga ʻona ia ʻa e ʻaho hono fitu. ʻA e Sāpate. Hangē kiate au ia, naʻe fai ʻene fakatupu ʻana ia ʻi he foʻi tuʻunga, naʻa ko ʻene build up, ko ʻene langa eni mo teuteu ia, ke aʻu ki he ʻaho hono fitu. ʻA ia ʻoku ʻi ai foki e ngaahi tālanga ia ʻo e ʻaho ni, felāveʻi pea mo e fakatupu ia ʻi he tuputupu mālie naʻe ʻikai ke ʻaho pē ia ʻe 24. Pea meʻapango pē ʻe Toketā, ko ia ai mo e kiʻi niʻihi ia ʻi hotau loto fale ʻo e siasi. Kuo kamata eni ia ke nau hanga ʻe nautolu ia ʻo tali, naʻe ʻikai ke foʻi houa ʻe 24, ʻaho ʻe fitu pē ʻa e fakatupu ko ē ʻa e ʻOtua ia. Ka ʻoku hanga ʻe he foʻi lea ko eni ʻoku ʻomai ko eni tuʻo ono, pea ko e efiafi mo e pongipongi, ʻuluaki ʻaho ia. ʻOku ou mahuʻingaʻia ʻi he aʻu ia ko eni ki he ʻaho hono fitu, ʻoku ʻikai ke ngāueʻaki ia ʻe he tokotaha fakatupu ke toe ʻasi e foʻi lea ia. Pea ko e efiafi mo e pongipongi, ko e ʻaho hono fitu ia. ʻIkai ke ʻasi ia ai. ʻOku ou fakatokangaʻi leva ʻe au ia heni, hangehangē kiate au ia, ko e ngāue ko ē ʻa e ʻOtua ia, ʻa ia ko e ʻomai ko ē ʻe he efiafi mo e pongipongi, ʻoku ne ʻomai ʻe ia e foʻi taimi pau. Finite time. ʻOku ʻi ai hono kamataʻanga, pea ʻoku ʻi ai hono ngataʻanga. Ko e ʻuluaki ʻaho ia. ʻOku ʻi ai e kamataʻanga, pea mo hono ngataʻanga, ko e ʻaho. Ha meʻa ʻoku ʻikai ke ʻasi ai ʻi he ʻaho hono fitu, ʻa e Sāpate. Neongo ʻoku toki lave ki ai e konga ʻamui ko ē ʻo e lēsoni, ki he ngataʻanga, ka ʻoku hangē kiate au, ko ʻene fakatupu ko ē ʻa e ʻOtua ia naʻe fai pē ʻi he foʻi ʻaho, ʻa houa ʻe 24 ʻe fitu, ʻa ʻene fakatupu. Naʻa ne build up ʻe ia, he ko e ʻuhinga ʻe aʻu ko ē ko e ʻaho Sāpate, ʻi ai e lave ʻa e lēsoni ki ai ʻanai. ʻOku ne hanga ʻe ia ʻo fakamatalaʻi mai, ko e enter eni ia, pe ko e hū atu eni ia, pea mei he finite time ki he infinite. Mei he taimi fakangatangata, ko ʻene hoko atu ia ki he Sāpate, ko e mālōlōʻanga ia pe ko e taumuʻa ia ko ē ʻa e ʻOtua ki heʻene fakatupu, ke tau aʻusia ʻa e foʻi tāpuaki ʻo e foʻi taimi ko ia, ko koe, mo au, pea mo e ʻātakai kuo fai ʻa hono fakatupu. Kiʻi hiva ko ē naʻe faʻu ʻe he tangataʻeiki Toloa, ko koe, mo au, mo Sīsū. Ko e taumuʻa ia ʻa e ʻOtua ke fakatupu ʻa hotau feohiʻanga, pea tau nofo ai ʻi he foʻi taimi mahuʻinga ko ia ʻo e Sāpate. The Sabbath is at the center of the great controversy over Christ's worthiness to receive worship as our Creator. Ko e Mōnite ia, palakalafi hono ua. ʻE Sunia, kiʻi lave mai. Fakamatalaʻi mai ange ʻa e Sāpate, pea mo hono talanoa ko ē ʻo e huhuʻi. Fakamālō lahi atu ʻe Faifekau ʻa e fakamatala mahino Sāpate pea mo e anga ʻene felāveʻi mo e fakatupu. Tuku pē muʻa ke u hoko atu, te u lau pē ha veesi, Teutalōnome vahe 5, veesi 12 ki he 15. ʻA ia ko e Teutalōnome vahe 5, ʻoku toe hanga ʻe Mōsese ʻo fakamatalaʻi ʻa e ngaahi, ʻo toe fakamamafaʻi mai ʻa e ngaahi fekau naʻe tala ʻi he moʻunga Sainai. ʻA ia ko e tohi ʻa Teutalōnome vahe 5 pea mo e veesi hono 12 ki he 15. Pehē hono lau: Tauhi ʻa e Sāpate ke fakamāʻoniʻoniʻi ia, ʻo hangē ko e fekau ʻa Sihova ko ho ʻOtua kiate koe. Ko e ʻaho ʻe ono ke ke ngāue ai, fai ai hoʻo ngāue kotoa pē, ka ko hono fitu ʻo e ʻaho, ko e Sāpate ʻa Sihova ko ho ʻOtua, ʻoua naʻa ke fai ʻi ai ha ngāue ʻe taha, pe ko hoʻo pulu, pe ko hoʻo tamaioʻeiki, mo hoʻo kaunanga, pea ke manatu naʻa ke nofo ko e tamaioʻeiki koe ʻi he fonua ko ʻIsipite. Pea naʻe ʻomi koe mei ai ʻe Sihova ko ho ʻOtua ʻi he nima māfimafi mo e nima kuo mafao, ko ia kuo fekau ai ʻe Sihova ko ho ʻOtua kiate koe, ke ke tauhi ʻa e ʻaho Sāpate. Naʻa ke fakamamafaʻi mai Faifekau ke tauhi ʻa e ʻaho Sāpate ko e ʻaho, ko e fakamanatu ʻo e fakatupu. Toe hā ʻi he taimi naʻe fai ai ko ē ʻe Mōsese ʻene lea māvae ki he fānau ʻa ʻIsileli kimuʻa ʻene kaka e moʻunga, ko ʻene lea māvae eni: Ke ke manatu ki he Sāpate ke tauhi ia ke māʻoniʻoni. Pea taimi ko ē naʻe ʻata ko ē ʻe Mōsese ʻa e rationale, ko e hā e ʻuhinga ʻoku totonu ke ke tauhi ʻa e Sāpate ke māʻoniʻoni, pea pehē leva ʻe Mōsese, ka ke manatu naʻa ke nofo koe ko e tamaioʻeiki ʻi he fonua ʻo ʻIsipite. Pea naʻe ʻomi koe mei ai ʻe Sihova ʻi he nima māfimafi mo e nima kuo mafao. Ko ia kuo fekau ai ʻe Sihova ko ho ʻOtua kiate koe ke ke tauhi ʻa e ʻaho Sāpate. ʻA ia hono fakalea ʻe taha, ko e Sāpate ko e fakamanatu ʻo e fakatupu. Ka naʻe toe hoko pē Sāpate ia ko e fakamanatu ʻo e huhuʻi nautolu ʻe Sihova pea mei ʻIsipite. Tauhi Sāpate. Sāpate kotoa pē, heʻikai ke ngalo ʻiate koe naʻa ke pōpula ʻi ʻIsipite. Pea ko eni, kuo ke mālōlō lelei, ʻuhinga pē ko e nima ʻa Sihova kuo mafao kiate koe. Ko e taimi ʻoku tau faʻo mai e foʻi fakakaukau ko ia ki he Fuakava Foʻou, Kosipeli. Naʻe fekau atu ke ʻalu atu, taimi naʻe tautau ai e ʻEiki Huhuʻi he kolosi. Naʻa nau fekau ke ʻalu atu ke fakapapauʻi ʻoku mate ʻa e Lami. Mālie, fakapapauʻi ʻoku mate, ko e ʻuhinga ʻoku fiemaʻu ke fakapapauʻi ʻoku mate, fiemaʻu ke fakapapauʻi ʻoku mate, teʻeki hoko e Sāpate. Ē? Pea ko ʻenau ʻalu atu ko ē kuo pekia, kae ngalo ʻia nautolu ko e lea fakaʻosi ʻa Sīsū ʻoku lēkooti ʻe he folofola kimuʻa ko ē ʻene mate ko e, he gave up his spirit. Ko ʻene tukuange fakaʻosi. Naʻe ʻikai ke ne hanga ʻo hā, naʻe ʻikai ke mate ko e kolosi. Voluntarily gave up. Naʻe pehē pē ʻe Sīsū, ko au te u tuku hifo ʻeku moʻui, pea te u toe toʻo hake ʻeku moʻui. I will lay down and I will pick it up again. Ē? ʻOku fiemaʻu ke tau mahinoʻi, Sīsū he Fuakava Foʻou, ko e ʻOtua ia ʻo e Sāpate. ʻO aʻu pē ki he Sāpate, ʻo aʻu pē ki he huhuʻi. Naʻe pekia e ʻEiki he Falaite, pea mālōlō ki he fitu e ʻaho ko e Sāpate. Pea toki toetuʻu he ʻaho ʻuluaki ʻo e uike. ʻOku mālie maʻu pē kiate au e fakakaukau ko eni. ʻOku ʻikai ke ngata pē Sāpate ko e fakamanatu ʻi he uike kotoa pē ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua naʻa ne fakatupu tautolu. Toe fakamanatu mai pē ko hotau ʻOtua, ko ia naʻa ne huhuʻi tautolu. Mālō lahi faifekau, tau hoko atu ai pē. ʻA hono hoko, talanoa mai ange faifekau ki he feinga ʻa e tēvolo ke ne ueʻi ʻa e fakatupu ʻa e ʻOtua. Mālō ʻaupito, Sunia. Ko e foʻi fakakaukau fakahala foki ʻoku feinga ko ē tēvolo ke ne hanga ʻo tauheleʻi pe ke tākiekina ʻaki kitautolu ke tau hē. Pea ʻoku hangē pē foki ko e faʻa lave ko ē ki he tēvolo, ʻoku tau faʻa fakakaukau tautolu ki he tēvolo ʻoku haʻu, hūfanga he fakatapu, ʻoku mataʻi tēvolo. Pea tau fakasiosio ʻe tautolu ia ha taha ʻoku mataʻi tēvolo ke tau ʻiloʻi ko e tēvolo ia. Ka ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻe tautolu ia ʻo fakatokangaʻi ʻoku haʻu e tēvolo ia ʻi he tuʻunga pea mo e founga ke kākaaʻi kitautolu ke ʻoua te tau ʻiloʻi ko e tēvolo ia pea mo ʻene founga. ʻA ia ko e koloa pē ki he tēvolo ke ne kiʻi ueʻi leka pē moʻoni ke ne hanga ʻo fakahalaki ʻaki kitautolu. Pea kuo hake mai mo ne ʻomai e fakakaukau ko eni, pea ko e ʻuhinga ko e kuonga foki eni ʻo e ako pea mo e saienisi. Kuo hanga ʻe he tēvolo ʻo feingaʻi pē kitautolu, ʻoua te tau fuʻu hanga ʻo liʻaki ʻa e fakatupu. Ko ʻene fiemaʻu pē ke tau toe kiʻi tali mai pē mo e kiʻi meʻa ʻe taha, ke ne hanga ʻo uesia. Hangē pē ha kiʻi hūkia ha kiʻi siemu, ke ne toki hanga ʻe ia ʻo fai hono fakapalaki ko ē ʻo e kiʻi foʻi ʻāpele. ʻA ia ko e foʻi fakakaukau ko e ʻOtua pē ia ʻoku ne fai ko ē fakatupu. Pea ʻoku ne fiemaʻu pē ia ke tau tui pē tautolu ko e ʻOtua pē ia naʻa ne fai e fakatupu. Ko e meʻa pē ʻoku ne toe feinga ko ē ke ne tānaki mai ʻe ia, ko ʻene tala mai naʻa ne fai pē fakatupu, ka naʻe ʻikai ke ne, ka ʻoku ne ngāueʻaki ʻa e tuputupu-mālie. ʻOku ʻikai ke make sense ʻa e foʻi ʻai ia ko ē ke fakatupu e fuʻu ʻunivēsi mo e fuʻu māmani ko eni ʻi he foʻi ʻaho pē ʻe fitu. ʻOku fiemaʻu ia ke kiʻi fakakaukauʻi lelei. He ʻoku ʻikai ke make sense ia, ʻoku make sense ange ʻa ʻene fiemaʻu e fuʻu taimi lahi. Pea ko e foʻi taimi lahi mo lōloa ʻaupito ia naʻe fiemaʻu, pea ʻe fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke fakakakato ai ʻa e ngāue ko eni. Ka ko ia pē ia naʻa ne fai e fakatupu. ʻA ia ʻoku ne hanga leva ʻo tākiekina mo fakahalaʻi ai kitautolu. Lolotonga ko ia, ʻoku tala mai he tohi ko ia ʻa Saame 33 pea mo e veesi 6 mo e 9, ʻomai e fakakaukau, naʻe ngaohi ʻa e ngaahi langi ʻaki ʻa e folofola ʻa Sihova, ʻio, ko honau hosite kotoa ʻaki ʻa e mānava ʻo hono fofonga. He naʻe folofola ia, pea ʻi ai leva ia, naʻa ne fekau, pea maʻumaʻuluta ia. ʻA ia ko e hanga eni ia, he tohi ko ē ʻa Hepelū vahe 11 pea mo e veesi hono 3, ʻo tala mai, naʻe folofola pē ʻOtua ia, pea hoko ia. ʻI hono ngaahi tuʻunga, pea mo hono tisaini, kuo ʻosi faʻu pē ia ʻe he ʻOtua ke pehē. ʻA ia ʻoku ʻikai fiemaʻu ʻa e foʻi taimi lōloa ia ko eni. Ko u lave ko ē ki ai, ʻoku haʻu e fakakaukau ko eni kiate au ʻe Sunia. Naʻe fai pē ʻe he ʻOtua ia he ʻaho ʻe fitu ʻene fakatupu. Ka ko e complete ko ē ʻo ʻene foʻi fakatupu ʻi he tuʻunga ko eni. Sēnesi vahe ʻuluaki mo e veesi 26. Pea naʻe folofola e ʻOtua ke tau ngaohi e tangata ʻi hotau tatau mo hotau anga. Pea ke nau pule ki he ika ʻo e tahi, mo e manupuna ʻo e ʻatā, mo e fanga manu, mo māmani kātoa, mo e meʻa totolo kotoa pē, ʻoku ngaue ʻi he kelekele. Ko ia naʻe ngaohi ʻa e tangata ʻe he ʻOtua ʻi hono tatau, naʻa ne ngaohi ia ʻi he tatau ʻo e ʻOtua, ngaohi ʻa kinaua ko e tangata mo e fefine. Ko e foʻi fakatupu naʻe fai pē ia ʻi he foʻi ʻaho ʻe fitu, houa ʻe 24, foʻi uike ʻe taha. Ko e tō ko ē ʻa e tangata, ko e foʻi meʻa ko ē ʻoku lōloa naʻe hangē ko hoʻo lave ko ē ki ai ʻanenai, ki he foʻi taumuʻa ʻe ua ʻo ʻene fakatupu. Ko e fakatupu, tau fakamoʻui. Ka ko e ʻai ko ē kitautolu ke tau hoko ko e maama, ko e foʻi ngāue ia ʻoku feʻaolōloa ko ē mo e ʻOtua. ʻI hono fakalea pē eni ʻe taha. Fakatupu ia, ne fai pē ia he foʻi ʻaho pē ia ʻe ono, ko ē pea mo e fitu ko e Sāpate. Ko e lōloa, ko e feinga ʻa e ʻOtua ke fakakakato hono ʻīmisi, ʻa ia ko e meʻa tatau pē naʻa ke lave ko ē ki ai, ke fakahā, ke tau hoko ko e maama ki māmani. ʻA ia ko e fakakaukau ia ko ē ʻoku ʻi heni, naʻe fakatupu ʻa e ʻOtua, pea ʻoku kei fakatupu ni pē ʻa e ʻOtua, kei ngāue ni pē ʻa e ʻOtua ʻia koe pea mo au. Ke fakakakato ʻa e foʻi ngāue ko ē naʻe tisaini mo taumuʻa ki ai, ke ngaohi ʻa e tangata ʻi hono tatau. Pea ko e lotu pē ia, ʻe vave ni pē haʻatau hanga fakatokangaʻi e foʻi fakakākā ko ē ʻa e tēvolo, ke tau pehepehe ni ai pē tautolu ia, he ʻe toki hoko mai pē ʻa Sīsū ʻo fai e foʻi ngāue maʻatautolu. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ʻe lava ke ta hanga fakatokangaʻi ʻa e fakatupu ʻa e ʻOtua ke fakahā hono ʻīmisi ʻi hono kakai. Mālō ʻaupito. Ka tuku ke hoko atu e kiʻi fakaʻosi mai pē ʻe koe mo ke toki tānaki atu ai ʻe Sunia ki he konga ko ia e lēsoni, ko e hā ʻa e fakatuʻutāmaki ʻa e tui ki he fakakaukau fakasaienisi ʻo e tuputupu-mālie. Mālō lahi atu Faifekau. Tuku pē muʻa ke u toʻo pē ha ngaahi veesi. ʻOku hanga pē he Tohi Tapu ʻo tala mai ʻa e ngaahi fakatuʻutāmaki pea u toki ʻalu ʻo talatalanoa ngaahi meʻa kehekehe. Loma vahe ʻuluaki, pea tuku pē ke u lau atu mei he veesi hono 20, pehē veesi 20. He ko e ngaahi meʻa taʻehāmai ʻaʻana, ʻa ia ko ʻene māfimafi taʻengata mo hono ʻOtua, kuo ʻilongofua ia ʻi hono ngaohi ʻo māmani. ʻOku ʻiloʻi ia mei he ngaahi meʻa kuo ngaohi, ko ia ʻoku ʻikai ai hanau haoʻanga. Ko e fakalea ko eni ʻa e veesi, ʻoku mālie e fakalea veesi. He ʻoku tala mai he veesi ia, ʻoku totonu pē ke tau ʻilo ʻe tautolu ia ʻoku ʻi ai e ʻOtua. ʻI heʻetau sio ko ē ki he ngaohi ʻo e māmani. Ko e foʻi lea ko ē ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau haoʻanga. In other words, we have no excuse. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha excuse ia ke tau taʻeʻilo ʻoku ʻi ai e ʻOtua. Ko e taimi ʻoku tau sio ai ki he māmani ko eni, ʻoku totonu pē ke tau ʻilo ʻoku ʻi ai e ʻOtua. Ka ke luelue atu e matātahi, ʻoku ʻi ai ha tokotaha, ʻoku ʻi ai ha foʻi tohi ai he ʻoneʻone ko e halo. He ʻikai ke ke nofonofo pea ke sio ki he foʻi halo ko ē pea ke pehē, naʻe taaʻi ʻe he peau ʻo tohi ai e foʻi halo ko ē. ʻIkai, naʻe ʻi ai e tokotaha naʻe muʻomuʻa ʻiate koe ʻo fai ai ʻa e tohitohi ʻi he matātahi. ʻOku ʻosi ʻiloʻi he saienisi ia ʻi he ngaahi ʻaho ni, ʻI he anga ko ē ʻetau feohi ʻi he ngaahi taukei ko eni, ʻoku ʻosi ʻilo ʻe he saienisia ʻaho ni ko e the world is designed. The world is designed. Ko e meʻa pē eni ia ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ia ki ai, ko e design ko eni ko e ʻOtua naʻa ne design māmani. ʻOku ʻi ai e theory ʻoku haʻu ʻi he malaʻe ʻo e saienisi ko e panspermia theory. Ko hono fakalea ʻe taha naʻe ʻi ai e kakai ʻēlieni tuʻa māmani, naʻa nau haʻu ʻo seed e māmani. Naʻa nau haʻu ʻo seed e māmani pea haʻu mei ai e tuputupu māmālie ko eni ʻoku fai ki ai e talanoa ʻa e ʻaho ni. Ka ʻoku ʻikai ko e fehuʻi ia, ko e fehuʻi, ko e hā hono fakatuʻutāmaki. Tuku pē ke hokohoko atu pē ngaahi veesi. Veesi 20 ia. Fanongo mai ki he veesi 21. Koeʻuhi ʻi heʻenau ʻilo ʻa e ʻOtua, naʻe ʻikai te nau fakaʻapaʻapa pe fakafetaʻi ke taau mo e ʻOtua, ka naʻe hoko ʻo vale ʻenau ngaahi mahalo. Pea fakapoʻuli mo honau loto vale. Tulou atu pē ko e folofola pē ʻoku ou lau. Veesi 22. Pea ʻi heʻenau pole ko e poto ʻakinautolu, kuo naʻa nau liliu ai ko e kau vale. Pehē leva ʻe he ʻOtua. Ko e taimi ko ē ʻoku ke tali ai ko e fakatupu, ko e fakatupu ʻa e ʻOtua, kuo ke liliu koe mei he poto, kuo ke ʻalu koe ki he vale, tulou atu. Veesi 23. ʻOku nau fetongi ʻa e nāunau ʻa e ʻOtua, taʻefaʻaʻauʻauha, ʻaki ʻa e fakatātā kuo ngaohi ke tatau pē mo e tangata ʻoku faʻaʻauʻauha. Ko hono fakalea ʻe taha. Kuo ke hanga koe ʻo fetongi ʻa e nāunau ʻa e ʻOtua ʻo e fakatupu, ʻaki ʻa e ngaahi tamapua kuo ke tauhi ki ai. Veesi 24. Ko ia naʻe fakatukutukuʻi ai ʻe he ʻOtua ʻakinautolu ki he fakalielia ʻi he ngaahi holi kovi ʻa honau loto. Veesi hono 27. Pea pehē foki ʻe he kau tangata ʻenau siʻaki ʻa e kau fefine, ʻo nau vela ʻi heʻenau feholiʻaki ʻiate kinautolu pē. Veesi 29, kuo fakafonu ʻaki ʻa e taʻemāʻoniʻoni kotoa pē, feʻauaki, pea hokohoko atu ai pē fakamatala ʻa e folofola. Sai, ko e hā e ʻuhinga ʻoku talanoa pehē ni ai ʻa Sihova? Ko eni. Kapau ʻoku ʻikai ko ha tokotaha koe naʻe fakatupu, kapau ʻoku ke tui ke fakakaukau ko e tuputupu māmālie, therefore, ʻoku ʻikai leva ke toe ʻi ai ha ʻuhinga ia ki he moʻui ko eni. There's no purpose to life. ʻIkai ke toe ha purpose ki he life. And if there is no purpose to life, then there is no accountability. Kapau leva ʻoku ʻikai ke toe ha taumuʻa ʻo e moʻui, ka ʻoku ʻikai ke toe ha meʻa ke fai ki ai ha taliui, therefore, life becomes a pleasure pursuit or meaningless. Sai. Tuku pē ke u lau atu ai, ʻoku fele ngaahi quotation ia, but I'll just read one. Ko e tokotaha ko eni ko Nietzsche. Nietzsche, ko ʻene lea eni, ko e tangata ia ko eni ko ha tangata naʻe tui ʻOtua. ʻA e tangata filōsefa, ko e tangata filōsefa ʻiloa. Pea ko ʻene lea eni, ko ʻene pehē, "Since God has died in the 19th century, there would be two direct results in the 20th century. First, the 20th century would become the bloodiest, most catastrophically destructive century in history. And second, a universal madness would break out and turn the West upside down. Truth would become lie, lie truth, evil would become good, the unnatural world unnatural would become natural, and the unholy would become holy." Pea ke nofo pē ʻo fakakaukau ki ai, tuku pē ke u toʻotoʻo pē ha ngaahi kongokonga lalahi heni. Unnatural, tangata mo e tangata, fefine mo e fefine, tulou atu, hūfanga fakatapu, becomes natural. Unholy, mai meʻa ko ē ʻoku fai ʻaki e mali Saione. Hoko atu pē ʻa e talanoa ko eni, fakakaukau ki ai. Ko e hā e value ʻo e life? What's the value of life? Hā e mahuʻinga ʻo e moʻui? Pehē ʻe Nietzsche, the most catastrophic, the most bloodiest. Ko e 2020, 23 eni. Mei he kamataʻanga pē ʻo e taʻu ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko e foʻi fana eni 220, 223. Hotau fonua ʻa ʻAmelika ni ʻi he taʻu ni pē. Just this year. Shootings. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ki he kakai naʻe mate. ʻOku ʻuhinga ki he foʻi fana kuo fai. Uike pē ko eni ʻe ua ko eni kuo maliu atu. ʻE u talatalanoa atu pē he ngaahi meʻa kuo aʻu ki ai e tuʻunga, kuo aʻu ki ai hotau māmani ʻaho ni. Naʻe ʻi ai e motuʻa ko ʻene haʻu ʻo fana pē honau kaungāʻapi. Ko e, sorry, ko ʻene fana holo pē ʻi hono ʻapi, longoaʻia e kaungāʻapi, pea nau siʻi kole atu ki he motuʻa ke tuku muʻa e fana ʻoku longoaʻa. Pea kolosi atu e motuʻa ʻo fana kātoa, mate ai e foʻi toko nima, kaungāʻapi. Ko e ʻita pē ko e ʻikai ke ke nau tukuange pē ke fai pē ʻene falafala. Ko e taʻahine naʻa ne hanga ʻo sui e motuʻa ko e Pausiʻi ia, ne kei siʻi hūfanga he fakatapu. Pea tuʻu ai pē motuʻa ko ē ʻo fanaʻi hono mali, fanaʻi mo ʻene fānau ʻe fā, fanaʻi mo e ongo kiʻi lea ka toko ua ʻa e kakai kehe naʻe haʻu ko e feohi mo ʻene fānau. Mate ʻa e toko valu. In just the last week, Texas kātoa. Ko e hā e fakatuʻutāmaki, fanongo pē ki he lau ʻa e folofola. Ko e taimi pē ʻoku ke deny ai ʻoku ʻi ai ha ʻOtua, ʻoku toʻo ai pē poto, tulou atu, ʻalu atu pē mo e vale, taimi tatau pē. Ko e meʻa ko ē ʻoku fakanatula, kuo liliu ia ki he meʻa ʻoku taʻefakanatula. Ko e meʻa ko ē, ʻa ia ko ē ʻoku ʻikai māʻoniʻoni, kuo tala ia kuo māʻoniʻoni. ʻOku kakaha ʻa e lea ʻi he efiafi ni, ʻoku kole fakamolemole atu. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku totonu pē ke tau manatuʻi. Ko e taimi pē ʻoku ʻi ai e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui, there is automatic pē ʻoku ʻi ai e accountability ia ʻi he moʻui. Pea kapau te u fakatātā pē, ka ke fakatātā pē ko loto fale, tamai mo e faʻē, ʻoku ʻi ai e fānau. ʻOku automatic pē accountable e fānau, nau ʻilo ʻoku ʻi ai e mātuʻa ʻi ʻapi. Ko e lea, kuo ongo e fānau. Ko e ʻā pongipongi, fiemaʻu ke fai e lotu, mo e hā fua, hā fua. Pea ʻoku neongo pē ʻenau taʻeloto mo e, ʻoku nau feinga mai. Why? Because they are accountable, he ʻoku ʻi ai ʻa e tamai mo e faʻē. Much more, kia koe pea mo au, ko e fakatupu ʻa e ʻOtua māʻoniʻoni. You have value. Because you have value, you have purpose. Because you have purpose, you have responsibility. And because you have responsibility, you are accountable. ʻOku ʻikai ke lava he tuputupu māmālie, mo e fakakaukau ko ia, mo e filōsefa ko ia, ʻo ʻave atu kia koe ʻa e foʻi fā ko ē naʻa ku talanoa atu ki ai. Mālō, Faifekau, naʻa hoko atu. Talanoa mai angē ki he tohi ʻa e haʻi ʻa e fakatupu, ngaahi ʻaho fakaʻosi pea mo e Sāpate ʻi heʻetau mahinoʻi ʻa e pōpoaki ʻo e ʻāngelo ʻe tolu. Talanoa mai Faifekau, kātaki. Mālō ʻaupito Sunia, pea mālō e maʻu information lelei, ʻoku māfana pea mahino. Pea tuku pē ke u hoko atu pē ʻi he kiʻi fakakaukau ko ia, ʻi he laveʻi ʻo e fakatupu, Sāpate, pea mo e kuonga fakaʻosi ni, tau moʻui ai ni. ʻA ia ʻoku ʻomai kiate kitautolu ʻi he fakakaukau ko eni, ʻi he pōpoaki ko ia e kau ʻāngelo ʻe toko tolu. Ko e tohi ko ē Fakahā vahe 14 pea mo e veesi hono 7, talamai he lēsoni ke fakakakato e ngaahi foʻi sētesi ko eni. ʻA ia ko e Fakahā vahe 14 pea mo e veesi hono 7, pōpoaki ko ē ʻa e ʻuluaki ʻāngelo, talamai, ko e ui ki he lotu. It's a call for worship. Pea ko e ui ko ē ki he lotu ko eni, ʻoku talamai, ko e lotu kiate ia naʻa ne hanga ko ē ʻo fakatupu e langi mo māmani, matavai mo e ngaahi, mo e tahi mo e ngaahi matavai. ʻA ia ko e ui eni, ko e tokotaha ia ko ē ʻoku feʻunga, pea ʻoku taau mo ʻetau lotu, mo ʻetau fakahikihiki, ko hotau ʻOtua fakatupu. Ko e Fakahā vahe 14 pea mo e veesi hono 9, ko e pōpoaki ia ko ē ʻa e ʻāngelo hono tolu. Ka ʻoku ʻomai foki ʻa e fakakaukau, ko e fakakolekole ke ʻoua te mou lotu ki ha toe mālohi fakaemāmani. Ko e ʻuhinga foki, tau ʻiloʻi ʻi he pōpoaki ʻa e ʻāngelo ʻuluaki, ko e ui ia ki he lotu, ki he fakatupu. Pōpoaki ʻa e ʻāngelo hono ua, ʻoku ne hanga ʻo talamai kiate kitautolu ʻa e tō ko ia ʻa Pāpilone. Ko e tō ko ia ʻa Pāpilone, makatuʻunga ʻi heʻetau fakahoko ko ia e fatongia ko ē pe ko e ui ko ē ʻa e ʻāngelo ʻuluaki, te ne hanga ʻe ia ʻo fakafaingamālieʻi ʻa e tō ko ē ʻa Pāpilone, pea mo e takihala ʻo e lotu, ʻa ia ʻoku lolotonga fononga ai ʻa māmani ʻi he ʻaho ni. Pea ʻomai leva, pea mo e ui ko ē ʻa e ʻāngelo hono tolu, ko e fiemaʻu ke tau hanga fakatokangaʻi. ʻOua naʻa tau toe hū, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha mālohi ia he moʻui ko eni ʻe feʻunga ke mo taau ke fai ki ai e lotu pea mo e hū. Pea ʻomai leva he tohi ko ē ʻa Fakahā vahe 14 pea mo e veesi 12, ne fakamatalaʻi mai ʻe ia ʻa e kakai ʻoku nau maʻu e faʻa kātaki, pea mo e fakamoʻoni ko ia ʻo Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e ʻomai e ngaahi fakakaukau ko eni ʻe he kau ako lēsoni ʻi he efiafi ni. Pea mo e fehuʻi, he ko e hā e palopalema ko ē ʻo e Sāpate ʻi he kuonga fakaʻosi ko eni? Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻi ai e fakakaukau ia ʻoku tau fuʻu tauhi maʻu ʻe tautolu e foʻi fakakaukau ko e tauhi fono mo e tauhi lao. Ko e makatuʻungaʻanga ia pe ko e tuʻunga ia ko ē ʻoku malangaʻi ko ē ʻe tautolu ko ē he ʻaho ni. Ko e palopalema ia ko ē taimi ʻoku tau talanoa ai ko ē ki he Sāpate, kuo ʻi ai e tokolahi ia nau fakakaukau kinautolu ʻoku tau, we are legalistic, pe ko e legalism, ʻi he taimi ʻoku talanoaʻi ai ko ē ʻa e Sāpate ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku hanga he fakakaukau ko eni ʻi he ʻaho ni ʻe Sunia pea mo e kau ako lēsoni ʻo tala mai kia kitautolu ʻoku ʻikai. ʻI ai e konga ko eni ʻoku ʻomai ʻe heʻetau lēsoni ʻoku pehē hono fakalea mai ke u kiʻi lauʻi atu pē. Of course, the real issue in the last days is our love and loyalty to Jesus. But according to the Bible, this love is expressed in obedience to the commandments. ʻA ia ʻoku ʻomai leva e tohi ko ē ʻa ʻUluaki Sione vahe 5 pea mo e veesi hono 3. Ko eni ia ʻa e ʻofa, ko eni ia ʻa e ʻofa ki he ʻOtua, ʻa ʻetau tauhi ki heʻene ngaahi fekau. Pea ʻomai ai pē ʻi he fakakaukau ko eni ʻe kau ako lēsoni ʻi he efiafi ni, ʻoku ʻikai ko ʻeta tauhi ko ē ʻa e Sāpate ke fakamoʻui kitaua. Ka ko e ʻuhinga kuo fakamoʻui kitaua ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku ʻi ai leva ʻa e foʻi feohi vāofi ʻia au pea mo hoku fakatupu, ʻeku mahuʻingaʻia mālie, ʻikai ke fakatupu pē au, ka ne toe hanga ʻo pukepuke au ʻi hono ʻaofinima. Pea ko ʻeku kiʻi feinga hifo ʻaku ia ʻo homo ke u tō ʻi heʻeku puna ʻaku ia mei he ʻaofinima ko ē ʻOtua, ʻoku toe hifo mai ia ʻo toe fai hoku hiki hake ke fakamoʻui au, pea mo pukepuke au. Pea ko e ʻuhinga ko e tuʻunga ko ia ʻoku māfana ai hoku laumālie, ko e ʻikai ke ne hanga ʻe ia ʻo tukuange au, lolotonga ʻoku ʻi ai e laui piliona ʻi māmani ke tokanga atu ki ai. Ka ʻoku ne hanga fakatokangaʻi au, pea mahuʻingaʻia ʻiate au, pea hifo mai, ke aʻu mai kia au. ʻOku ou māfana ai, he ko eni ia ʻa e ʻofa. Pea ʻoku ʻikai ko ʻeku tauhi ʻaku ia e Sāpate, ko e ʻuhinga ke u ʻalu ki hēvani. Ka ko e ʻuhinga ko e aʻusia ʻi he fakatupu au ʻe he ʻOtua, pea ko ia kuo u ʻi ai e feohi vāofi pea mo ia, pea ʻoku hoko leva e Sāpate ko e fakafiefia kiate au, ko e ʻuhinga ko ʻeku ʻiloʻi ʻa hoku fakatupu pea mo hoku fakamoʻui. Ka ʻoku ou tui pē te ke toki lave ki ai ʻe Sunia ke ke fakaʻosi mai ʻi he hangē ko eni ko e fehuʻi ʻoku ʻomai ko eni. ʻOku tokolahi e kakai ʻoku nau pehē, ko e Sāpate ʻoku malava pē ia ʻo tauhi ʻi ha faʻahinga ʻaho pē. Ko e koloa pē ke te faitotonu ki hono tauhi. ʻI ai haʻo fakakaukau mai ki he fakamatala ko eni, pea mo e konga ko ia kuo ke lave mai ki ai. Mālō Sunia. Mālō lahi Faifekau ʻa e kinikini mai fakakaukau e Sāpate pea ʻoku ou tui pē ko e tali ʻoku nounou pē. ʻOku malava nai e tangata liliu au pe ko e fono ʻa e ʻOtua, ko e tali ki ai ko e ʻikai. ʻOku nounou pē tali. Pea ʻoku fele pē hono ngaahi ʻuhinga. ʻOku lahi e taimi ʻoku tau fakakaukau ko e tō e fakamamafa he foʻi lea ko e Sāpate. ʻOku ʻikai ke tō e fakamamafa he foʻi lea ko e Sāpate. Sēnesi vahe 2, veesi 1 mo e 3. Pea naʻe tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua ʻa hono fitu ʻo e ʻaho. Ko e fitu ʻo e ʻaho naʻe tāpuakiʻi. Ko e taimi ia naʻe tāpuakiʻi. Ko e fitu ʻo e ʻaho. Right? ʻOku ʻikai ke ʻuhinga eni ia, ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ia lotu Sunday, Mōnite, Tūsite, Pulelulu, Tuʻapulelulu, Falaite. Lotu ʻaki e lahi taha. Ka ko e tāpuakiʻi ʻo e taimi, naʻe ʻi ai e tāpuaki mavahe maʻa e Sāpate. Naʻe fakamavaheʻi ʻa e tāpuaki ʻo e Sāpate. Ka ko e Sāpate, ko e fitu ia ʻo e ʻaho. ʻUhinga ʻuluaki pē ia. Pea ko tautolu ko e tangata, ko e ʻOtua ʻoku ne aoniu ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai ke tau lava ʻe tautolu, te tau lava ʻe tautolu, tulou atu. Te tau lava tautolu ʻo hangē ko e ʻaho ni, ʻo hiki ʻa e mafi ʻo e Sāpate, ʻo fai he lotu he ʻaho Sunday. ʻOku ou kole fakamolemole pē, ʻoku ʻikai ko ʻeku tā ka funga vaka. ʻOku tau lava tautolu hiki, ʻoku tau lava tautolu pē, te tau ʻalu tautolu Sāpate ki he Sunday. ʻE lava he tangata ia ʻalu ʻo fai ʻene Sāpate he Sunday. Ka ko e tāpuaki ʻa Sihova ʻoku nofo ia ʻi he fitu ʻo e ʻaho. Te ke lava koe ʻo liliu e hingoa, ka ʻoku ʻikai ke ke lava koe ʻo hiki ʻa e nāunau ʻo e Sāpate ʻo ʻave ki ha toe ʻaho kehe ʻo e uike. Ko e meʻa faʻiteliha pē ia ʻa koe, ʻa e liʻaki holo ʻa e ngaahi ʻaho ko ē. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ʻoku te taʻelava ai kita ʻo lotu ha faʻahinga ʻaho pē ʻo e uike. Ka ʻoku ʻi ai e nāunau ʻo e Sāpate, ʻoku tuku mai ki he Sāpate. Ko e ua pē ki ai ʻo e fakakaukau. Ko e taimi ko ē ʻoku ke fakakaukau ai ki he taimi naʻe hiki ai ʻe Sihova ʻa e fekau ʻe 10. Tohi ʻa ʻEkisoto vahe 31 pea mo e veesi 18. Pea hili ʻene folofola kia Mōsese ʻi he moʻunga ko Sainai, naʻa ne ʻatu kiate ia ʻa e maka ʻe ua ʻo e fuakava, ko e ongo maka kuo tohi ʻaki ʻa e louhiʻi nima ʻo e ʻOtua. Ko e ʻOtua pē naʻa ne tohi ʻene fuakava. Ke fakamamafaʻi ia, taimi naʻe hifo mai ʻa Mōsese pea ne hanga ʻo tolongi ʻa e maka ʻo movete ai ʻa e puku koula ko eni. Pea toe fekau ʻe he ʻOtua ʻa Mōsese, vahe 34 pea mo e veesi ʻuluaki, naʻe folofola ʻa e ʻOtua kia Mōsese, Ke ke toe tā mai kiate au ʻa e maka lafalafa ʻe ua, ʻo hangē ko ia naʻe ʻuluaki maka, pea te u toe tohi pē, toe tohi pē ʻe Sihova ʻene fekau ʻe 10. Ko e fekau ʻe 10 ko ē ʻoku kau ai e fekau hono fā. Manatu ki he ʻaho Sāpate, ke tauhi ia ke māʻoniʻoni. Meʻa ni nai ʻoku liliu, Maika vahe 3 veesi 6, he ko au ko Sihova, ʻoku ʻikai te u liliu. Hepelū vahe 13 veesi 8, ko Sīsū Kalaisi ʻoku tatau ʻi he ʻaneafi, mo e ʻaho ni, pea taʻengata. ʻOku ʻikai ke liliu. Pango ia ʻoku ʻi ai e tokolahi he ʻaho ni ʻoku nau pehē, totonu ke ʻave Sāpate ʻo celebrate ʻi he ʻaho Sunday. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e ʻaho ia naʻe fai ai e toetuʻu. Fakamanatu atu pē talanoa ʻo Saula. Naʻe fekau ʻe Sihova ʻa Saula, Saula, tāmateʻi kātoa e fānau ʻa ʻAmaleki ʻi he tau, mate pulu, mate sipi, kosi, kāmeli, hoosi, tāmateʻi meʻa moʻui kotoa pē, fakaʻauha. Pea hanga ʻe Saula ʻo fakatoe mai ʻa e pulu matamata lelei mo e sipi matamata lelei, ke fai ʻaki ʻene feilaulau. ʻOku teʻeki pē ke tui ʻe faifekau ʻoku mahino ki he faʻahinga ʻo e tangata, ʻoku mahuʻingaʻia ʻa e ʻOtua ʻi he talangofua ki heʻene ngaahi fekau. Lea ʻa e ʻOtua ki he palōfita, ʻoua naʻa ke ala ki he puha ʻo e fuakava he taimi ʻoku fononga e puha fuakava. Heke e puha fuakava. Pea puna atu e tangata ko eni ʻi he ʻuhinga lelei, ko e ala ke tekeʻi atu e puha fuakava, pea mate ai. Tatau pē mo e mate ʻa Saula. ʻOku ʻikai ko ʻetau ʻuhinga fakaetangata ʻoku ne fakatonuhiaʻi ʻetau ngāue ʻoku fai. Ko e talangofua ki he fekau ʻa Sihova, ko ia ʻoku totonu ai ʻa e ngaahi ngāue ʻoku fai. ʻUhinga fika tolu pē ke u talanoa ki ai, tohi ko Taniela vahe 7 veesi 25, ko hono fakaʻosi. Ko e taha ʻo e fakaʻilonga ʻo e manu fekai, ʻoku lave ki ai e palōfita pea te u lau atu pē. Vahe 7 veesi 23 ki he 25, pea naʻe pehē ʻene lea, ko hono fā ʻo e manu ʻe hoko ia ko hono fā ʻi he ngaahi puleʻanga ʻi māmani. ʻA ia ʻe kehe mo e ngaahi puleʻanga kotoa pē, pea te ne fakaʻauha māmani kotoa pē, pea malaki hifo ia, pea maumauʻi, veesi 24. Pea ko e ngaahi nifo ʻe 10 mei he puleʻanga ni, ko e ngaahi tuʻi ʻe toko 10, ʻa ia ʻe tupu, pea ʻe tupu mo ha taha kimui ʻiate kinautolu, pea ʻe kehe ia mo e ʻuluaki, pea te ne lavaʻi ʻa e tuʻi ʻe toko tolu. Veesi 25, ʻe tō ai e fakamamafa. Pea ʻe lea ʻaki ʻe ia ʻa e ngaahi lea fielahi ki he fungani māʻolunga, pea te ne fakaongosia ʻa e kakai māʻoniʻoni ʻo e fungani māʻolunga, pea ʻe mahalo ʻe ia ke ne fakakehe ʻa e ngaahi kuonga mo e ngaahi fono. Ko e lea fakapālangi, he will seek to change times and laws. Ko e fekau pē taha ʻi he Fuakava Hongofulu ne lave e taimi. Ko e fekau e Sāpate. Manatu ki he Sāpate, ke tauhi ke māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻoku ʻi ai hano totonu ke ne toe leʻei holo ʻa e fono ʻa Sihova. Ko e fono ʻa Sihova, ko e fono ia ʻa e aoniu. Te ke lava pē koe ia ʻo leʻei maʻau. Ka te ke lava pē koe ʻo fakahingoa ho Sāpate he Tūsite, pe ko e Sāpate he Pulelulu, ka ʻoku ʻikai ke lava ia ʻo toʻo ai ʻa e nāunau ʻo e ʻaho, ko e taimi kuo hanga he ʻOtua ʻo fakakounaʻaki e Sāpate ko e fitu ʻo e ʻaho. Mālō lahi, faifekau. Te u hoko atu pē kia koe ke ke hoko mai ai. Talanoa mai ange ki he haʻi ʻa e Sāpate ki he moʻui taʻengata. Mālō ʻaupito e Lotoa, mālō e maʻu fakamatala lelei, mo fakamāfana, mo mahino. Ko e lave ko eni ki he ʻaho Tuʻapulelulu ki he Sāpate pea mo e moʻui taʻengata. Hanga he lēsoni ʻo ʻomai e kiʻi fakakaukau ko eni ko e Sāpate ʻi he maama femoʻuekina mo taʻemālōlō ko eni ʻoku hangē ia ha kiʻi foʻi taimi ʻo e mālōlōʻanga. ʻI he taimi ʻoku fonu ai ngaahi faingataʻa. Ko e Sāpate ʻoku hangē ia ha kiʻi retreat center ʻa e ʻOtua. Ke tau hū ki ai ʻi he ʻaho hono fitu ʻo e uike kotoa pē. Pea fakafetaʻi ko e ʻuhinga ko e ʻOtua, ko e ʻOtua poto. ʻOku ne tisaini ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē, ko e ʻuhinga ke hoko ia ko e tāpuaki kiate kitautolu. Ko e lave ʻetau lēsoni ʻi he fakatupu, Jesus built a special dwelling for us. We can find refuge there. We can be safe there. His work is complete, it is finished. When we rest on the Sabbath, we are resting in his loving care. We are resting in anticipation of our eternal rest in the new heaven and the new earth that is soon to come. ʻI heʻeku fakakaukau ko eni ki he Sāpate pea mo e fakakaukau ko eni ki he eternal rest, naʻa ku kiʻi lave mai ʻanenai ki ai. Ka te u kiʻi hanga pē ʻo kiʻi huluʻi atu ai pē ʻi he konga ko eni ʻia 2 Pita vahe 3 veesi 8 pea mo e 9, ko e veesi ʻiloa. Ka ko eni ʻe kāinga, ke ʻoua te mou taʻeʻilo ki he meʻa ni ʻe taha. Koeʻuhi ko e ʻaho ʻe taha ʻoku tatau ki he ʻEiki mo e taʻu ʻe afe. Pea ko e taʻu ʻe afe ʻoku tatau mo e ʻaho pē taha. ʻOku ʻikai fakatuotuai ʻe he ʻEiki ki heʻene talaʻofa ʻo hangē ko e lau ʻa e niʻihi ko e tuotuai. Ka ʻoku kātaki fuoloa kiate kitautolu ʻo ʻikai finangalo ke ʻauha ha tokotaha, ka koeʻuhi ke hoko fakatomala kotoa pē. ʻOmai e fakakaukau ʻa e fakaʻamu mo e fiemaʻu ʻa e ʻOtua ke tau moʻui kotoa pē. Pea ko e Sāpate, ʻi heʻene felāveʻi ko ē pea mo e eternal rest. Naʻa ku lave foki ʻanenai ki he fakatupu, hangē ne fakatupu pē ʻOtua e ʻuluaki ʻaho, ʻaho hono ua, ʻosi anticipate pē pe naʻe ʻosi fakakaukaua pē he ʻOtua ia ʻa e ʻaho hono fitu. Pea ko e fakatotolo ko ē ʻa e kau saienisi mo e kau ako ko ē ʻo e ʻaho ni ki he māmani, hangē ʻoku nau pehē, ko e taʻu pē eni ʻe 6000, ʻa e taʻu motuʻa ko ē mei he fakatupu ki he kuonga ni ʻoku tau moʻui ai. Pea ʻeku kiʻi vakai ko ē ki he hisitōlia e hala fononga mai ko eni ʻo e tangata. Pea mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata, pea mei he fakatupu ki he lōmaki taʻu ʻe 1000, lōmaki kia ʻEpalahame taʻu ʻe 1000, ʻEpalahame kia Sīsū taʻu ʻe 1000, pea meia Sīsū ki he kolosi taʻu ʻe 2000, pea mei he kolosi ki he ʻaho ni taʻu ʻe 23. ʻUhinga, 2023, ē? Ka kuo lele mai ai mei he 2000 ki he ʻaho ni taʻu ʻe 23. Hangē ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ha kiʻi foʻi timeline ko ē ʻo e fakatupu ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea kapau te te fakatokangaʻi, kapau ʻo hangē ko e lau ko ē ʻa e veesi 8, ko e ʻaho ʻe taha, tatau ia mo e taʻu ʻe 1000. ʻA ia kapau ko e taʻu ʻe 1000, tatau ia pea mo e ʻaho ʻe taha. ʻA ia ko e taʻu motuʻa ko ē ʻo e māmani ko eni, he anga ko ē ʻeta fakafuofua atu ko ē ki ai, kuo ʻosi ʻaho ʻuluaki, ʻaho ua, ʻaho tolu. ʻA ia ʻoku hangē kiate au ko e ʻaho hono ono eni. Fakatatau ki he veesi hono 8 ko e tohi ʻa 2 Pita, mo e vahe hono 3. ʻOku hangē ʻoku teʻeki ai ke aʻusia ʻe he māmani ia ʻa hono ʻuluaki Sāpate. Foʻi fuofua Sāpate mei hono fakatupu. ʻA ia ko e taʻu ʻe 1000, ko e ʻaho ia ʻe taha, taʻu ʻe 1000. ʻA ia ʻoku tau ʻi he ʻaho Falaite kitautolu. ʻA ia ʻoku hangē pē eni ia hano kiʻi fakalea, ko e pongipongi Falaite nai eni. Ko e preparation day eni. ʻA ia ʻoku ʻamanaki ke hoko mai ʻa e Sāpate ko ia, ʻo e fuofua Sāpate ia ʻo e māmani talu hono fakatupu. Fakatatau ia ki he veesi ko eni. Ka naʻe fakatupu pē foki e māmani ia ʻi he foʻi ʻaho ʻe ono, pea mo hono fitu ko e Sāpate. Ka ʻoku ʻomai ai ʻa e fakakaukau kiate au ʻe Sunia, hangē ko ia ko e Sāpate, ʻoku tau tauhi e Sāpate ʻi he uike kotoa pē, ka ʻoku tau longa pea ʻoku tau fakakaukau atu ki he Sāpate ko ia te tau kau fakataha ai pea mo e ʻEiki ʻi he eternal rest, pe ko e mālōlō taʻengata. Tala mai, ʻaho ʻuluaki, pea ko e pongipongi, kātaki, ko e efiafi, mo e pongipongi, ʻuluaki ʻaho ia. Efiafi, pongipongi, ʻaho hono ua. Ko e ʻaho hono fitu e Sāpate, ʻoku ʻikai ke ʻi ai e mention ia ʻo e foʻi time frame ko ia, ʻoku ʻi he kamataʻanga ki he ngataʻanga. Tā ko e Sāpate ko ē ʻo e ʻOtua ʻoku tau ʻamanaki atu ki ai, ko e Sāpate ʻoku ne hanga fakahoʻata mai kiate kitautolu ʻa e hū atu pea mei he finite ki he infinite. Ko e eternal rest ia ko ē ʻa e ʻOtua te tau kau fakataha ai pea mo e ʻEiki ʻi he ʻapi kuo ne hanga ʻo teuʻi, te tau hanga ai ʻo toki aʻusia lelei ai ʻa e meʻa ko ē ʻoku ui ko e mālōlō fakasāpate, mo e tāpuaki ko ē Sāpate naʻa ke lave mai ko ē ki ai. Ko e fakaʻosi pē ʻeta ako he efiafi ni. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku faingataʻa fau ai ke tauhi e Sāpate? Ke ke lave fakaʻosi mai ki ai, ʻe Toketā. Mālō. Mālō lahi atu Faifekau, ʻa e fakatalanoa, ʻe mālōlō taʻengata pea tau ʻamanaki lelei kātoa pē ki ai. Fakaʻamu ke tau kau ʻi he mālōlō ko ia. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku faingataʻa fau ai ʻa e tauhi ʻo e Sāpate? Te u toe foki pē muʻa Faifekau ki he fakatupu. Ko ʻeku tānaki fakaʻosi pē eni Faifekau pea ke fakamāʻopoʻopo, pea ke lotu tuku mei ai pē. Ko e fakatupu, te ke fakatokangaʻi ʻaho ʻuluaki, ʻaho ua mo e ʻaho hono tolu. ʻAho ʻuluaki ko e fakamavaevaʻi ʻe he ʻOtua ʻa e maama mei he fakapoʻuli. ʻAho hono ua ko e fakamavaeʻi ʻa e tahi pea mo e ʻatā. Pea ko e vai ʻi lalo mo e vai ʻi ʻolunga, firmament, ē. Ko e ʻaho hono tolu ko e fakamavaeʻi ʻa e fonua pea mo e ngaahi vai. Pea ke fakatokangaʻi leva mei he ʻaho fā, ʻaho nima, ʻaho ono, ko e hanga he ʻOtua fakafonu ʻa e ngaahi meʻa kuo fakamavaeʻi. Fakafonu ʻa e fonua ʻaki e ʻuluʻakau pea fakafonu e tahi ʻaki ʻa e hā ko eni, ʻa e ika, pea fakafonu ʻaki ʻa e ʻatā ʻaki e manupuna, pea fakafonu ʻaki e ngaahi langi ʻa e fetuʻu mo e māhina mo e laʻā. Pea aʻu pē ki he ʻaho fakaʻosi, ʻaho hono ono, fakamonumanu ʻo e funga fonua, pea toki ʻalu atu ki ai pea mo e tangata pea mo e fefine. Ke fakatokangaʻi ʻoku talanoa ko eni, ʻoku hangē ʻaho ʻuluaki ki he ʻaho ono, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua create a space, pea fakafonufonu leva e space ko ia. Space pea fakafonufonu. Ka ʻi he ʻaho hono fitu ia, ʻoku ʻikai ke hanga ʻOtua ia ʻo create a space. ʻOku hanga he ʻOtua ʻo dedicate ʻa e taimi. Pea ʻi he taimi ʻoku dedicate he ʻOtua, fakafonu ʻaki ia ʻa e ʻOtua. In that time, ʻoku fakafonu ʻaki ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e tangata ʻiloa ko e lāpai ʻa e kau Siu ko e Abraham Heschel. Ko ʻene tohi ko ē ki he Sāpate, ʻene tohi fakakaukau ko e Holiness in Time. Te u laulau pē ʻa e fakapālangi ʻa e taha pē ʻene ngaahi quotation ni, tau ʻosi ko ia pea te u feinga pē ke fakatonga atu. Pehē tangata, the crown of the holiness in time is the Sabbath, for it is the great cathedral or holy of holies, a palace in time. The power we attain in the world of space terminates at the borderline of time. Pehē tangata ko eni, ko e taimi ʻoku tau nofo fakakaukau ki he Sāpate, ke fakakaukau ki he Sāpate ʻa e ʻOtua, ʻoku hangē ia ha fuʻu temipale ʻoku fokotuʻu ʻi taimi. Pea naʻe ʻi ai ʻene lave ki heni, naʻe pehē tangata ko eni, ko e ʻuhinga ko e tuʻu ko ē ʻa e Sāpate ki he kakai Siu. Kau e kakai Siu he kakai fakamamahiʻi moʻoni he hisitōlia māmani ko eni. Ka ʻoku ʻikai ke mole ʻenau Siu, ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai tipeni ʻenau tokāteline ʻi he temipale naʻe langa ʻi Selusalema, pe ko e temipale, pe ko hanau ngaahi, pe ko Selusalema in itself. Ka ʻoku ʻikai ke mole ai ʻenau Siu. Ko e ʻuhinga ko ʻenau tokāteline, ʻenau tui, everything was wrapped up in time. ʻA ia ko e Sāpate was the cathedral in time. Pea ʻoku ʻikai ke mole ia meia nautolu, he ko ʻene patō pē tō e laʻā, e Falaite ke tō e laʻā, ʻi he ʻaho Tokonaki. ʻOku ʻosi mahino pē nautolu, fē pē feituʻu māmani ʻoku nau ʻi ai, ʻoku nau Sāpate, ʻoku ʻikai ke ngalo ai ʻa ʻenau Siu. Ka ʻoku mālie kiate au ʻene fakamatala. Ko ʻetau ngaahi lavameʻa ko ē ʻi he in space. ʻAho ʻuluaki ki he ʻaho onoono. ʻOku ne aʻu pē ko ē ki he ʻaho hono fitu e ʻaho taimi, ʻikai ke toe lava ia. Ē? ʻIkai ke toe lava ia. Why? He ʻikai ke ʻi ai ha tangata ʻi lalo laʻā ko eni ʻoku ne lava puke taimi. Can't. Ko e taimi, ʻoku ʻi he ʻao ia ʻo Sihova. ʻOku ʻikai ke tau lava tautolu puleʻi taimi. Pehē ʻe Sihova, ko au ko e ʻĀlifa, ko au ko e ʻOmeka, ko au ko e kamataʻanga, ko au ko e ngataʻanga. Ko ia ia ʻoku ne puleʻi taimi. Therefore, kātoa, kātoa ʻetau ngaahi lavameʻa, ʻoku fai ia in the world of space, ka ʻoku ʻikai ke lava fai in the world of time. Why is this important? Haʻu leva ki he fehuʻi. Ko e hā e felāveʻi fakamatala ko ia, pea mo e fehuʻi ko ē ke ʻeke. Ko e hā nai e ʻuhinga ʻoku faingataʻa fau ai ʻa e tauhi ʻo e Sāpate? Ko hono faingataʻa eni. He ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ia ʻo fai ha feilaulau ke totongi ʻaki, pe huhuʻi ʻaki ʻa e taimi ʻo e Sāpate. Ko hono faingataʻa ia. Ko e taimi ʻo e Sāpate, mei he tō e laʻā ki he tō e laʻā, ko e taimi ʻa Sihova. Ko e taimi ia ke te feohi ai kita pea mo Sihova. Pea ʻoku faingataʻa fau ke tau lava ʻe tautolu ʻo tauhi e Sāpate ki heʻene māʻoniʻoni, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo totongi e taimi ko ia. Ke kapau naʻa tau lava totongi e māʻoniʻoni Sāpate, ʻosi fele ʻetau meʻa ʻoku fai. Te hanga ko eni, ʻoku lava au ia taʻofi ʻa e hōtele mei he taimi ko ē ki he taimi ko ē ke puka haʻaku loki. Pea u faʻiteliha ai pē au ia he loki ko ia mei he taimi ko ē ki he taimi ko ē. ʻOku lava puka ha talēniti ha tokotaha, ha totongi ha taha ke haʻu ʻo lea maʻa ʻeku kau talavou, pea u puka hono taimi foʻi ʻaho ko ē ki he ʻaho ko ē. Pea faʻiteliha ai pē e tuʻutuʻuni ʻaku ia ʻoku ʻosi maʻu ʻa ʻene taimi he naʻa ku totongi. Ka ko e aʻu ki he Sāpate, ʻa e taimi ʻa Sihova, ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo totongi e taimi ko ia. We can't pay it. And because we cannot pay for that time, ʻoku tau taliui leva tautolu ia ki he tuʻutuʻuni ʻa e tokotaha kehe ʻi heʻene ʻaho Sāpate. ʻOku ʻikai ko ha ʻaho ia ʻatautolu. ʻOku ʻikai ke tau lava totongi, ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu puleʻi, he ʻoku ʻikai ko e taimi ia ʻatautolu. Pea ko e meʻa ʻoku faingataʻa ai ʻa e tauhi ʻo e Sāpate. Ke ʻilo, hono toe fakalea pē taha, ʻoku faingofua pē tauhi ʻo e Sāpate. Ka tonu pē hoʻo feohi ʻa koe mo Sihova, he ʻikai ke hala hoʻo tauhi Sāpate ʻa koe. Ko ʻene faingataʻa pē, ko e ʻuhinga kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuʻutuʻuni hono taimi, tuʻutuʻuni mo e ngaahi meʻa ke fai ʻi hono taimi, tuʻutuʻuni mo hono mālōlō ke fai ʻi hono taimi. Ko koe pē pea mo au pē te tatali pe ʻikai. Faifekau, ʻoku foki atu kiate koe ke fai mai fakamāʻopoʻopo ki he tā folofola he efiafi ni, pea ke lotu mai pē maʻau. Mālō ʻaupito ʻe Sunia, pea ʻoku ou koloaʻia ʻi he ngaahi pōpoaki kuo ta lave ki ai mo ako ai ʻi he efiafi ko eni. ʻOku ou fie fakamāʻopoʻopo ʻaki pē ʻa e kiʻi fakakaukau ko eni ʻoku hanga he lēsoni ʻo tala mai kiate kitautolu. Ko ʻetau tauhi ko ē ʻa e Sāpate, ʻoku ne hanga ʻe ia ia ʻo fakahaaʻi mai ʻa ʻetau falala kakato kia Sīsū Kalaisi. Ko hotau fakatupu, ko hotau fakamoʻui, ko hotau fakalaloa. Pea ko ia ʻa e tuʻi ʻoku ʻamanaki ke foki mai. ʻI he akoʻanga kuo fai ai ʻa e ako ʻi he efiafi ni, kuo ne hanga ʻo poupouʻi mo ne hanga fakalototoʻaʻi au. ʻO kapau ʻoku ʻi ai ha feituʻu ʻoku fiemaʻu ʻi heʻeku moʻui, pea mo ʻeku moʻui fakaʻaho ki he fakauike, ʻoku akoʻi au ʻe he ʻOtua ke u tukuange meʻa kotoa pē ʻi he ʻaho Sāpate. Ko au, ko hoku fāmili, ko ʻeku kau ngāue, ko ʻeku meʻalele ngāue, mo e meʻa kotoa pē, falala taha pē pea tuku taha, ko ia ko e ʻEiki ia ʻo e Sāpate. Pea ʻi he taimi ko ē ʻoku te maʻu ai ʻa e foʻi falala kakato fakauike ko ia, ko ʻene aʻu pē ki ai ʻoku te look forward ki he foʻi taimi kuo tokateu he ʻOtua maʻata pea mo ia. Pea te ne hanga leva ʻe ia ʻo teuteuʻi kitautolu ki he foʻi falala, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ia te ne malava ke ne uesia. Pea ko eni ʻa e kātaki ʻa kinautolu ko eni ʻoku fai ki ai ʻa e talanoa. ʻO ʻikai ko e makatuʻunga pē ia kinautolu, ka ko e ʻuhinga kuo nau maʻu ʻa e fakamoʻoni pea mo e tui ko ia ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e pole ia kiate kitautolu fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa e lēsoni ʻo e ʻaho ko eni, ʻo kapau ʻoku toe ʻi ai ha feituʻu ʻe malu pea mo hao kia kitautolu, kuo akoʻi tautolu he Sāpate, tuku kakato pē ʻetau moʻui ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau Fakatupu, ko hotau Fakamoʻui, ko hotau Fakalaloa, ka ʻikai ngata ai, He is our soon coming King. Ke ne hanga ʻo ʻave kitautolu ki he ʻapi kuo ne teuʻi. Ke tau lotu. ʻOtua, ʻoku mau fakamālō atu. Ko e ngataʻanga ʻo e akoʻanga, ka ʻoku mau tuku atu ki ho ʻaofinima ke ke fai ngāue koe ʻia kinautolu te nau fanongoa, kinautolu te nau hanga ʻo fanongo ʻa e akoʻanga kuo fai ʻa hono fevahevaheʻaki ai hoʻo folofola. Ke ke meʻangāue koe ai, pea ke fai ngāue he ngaahi loto kotoa pē. Teuteuʻi ai kimautolu ki he akoʻanga ʻo e Sāpate, ʻi homau ngaahi potusiasi takitaha, homau ngaahi fāmili. Ko ʻemau lotu ʻoku hake tuʻunga ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakamālō lahi atu Faifekau ʻa e vahevahe. Fiefia lahi kau fakataha pea mo koe he vahevahe, pea ʻoku ou fakamālō atu kia moutolu kotoa pē, mou meʻa mai mei he ope, ki he ako folofola ko eni, tauange ke fai tāpuekina moutolu he ʻEiki he uike foʻou ko eni. Mou meʻa mai pē he taimi tatau uike kahaʻu, ke hoko atu ʻa e ako folofola, mou meʻa ā.